No, yeah, the Niagara Falls eat no. You know, my sound show me a good. Get a good damn, I don't jam for. A good aim at doing the media, Niagara Falls, they are to realize show a media, no? You are saying, and chat. Niagara Falls at night. Ha. It's a roller coaster. So hey guys, welcome to our vlog. So we're exploring Niagara Falls at night. You know, we've been here a few times, but it's all in the daytime. And this is a Labor Day weekend. We wanted to check out the fireworks at the Niagara Falls. It's happening every day from September until end of October. But yeah, we're here to check out the fireworks, and we expected less crowds at Niagara Falls at night because it's nighttime and it's really cold. But yeah, there's a lot of people here. They all came to see the fireworks, so it's gonna be an awesome show. So just follow me along. And just a little tips. The good things about coming to Niagara Falls at night, you don't have to pay parking, because the parking can be expensive over here. Oftentimes you have to pay like 20 bucks just to park like 4 or 5 hours. But if you come here at night, there's plenty of parking spot available, so you can just park anywhere and walk around the town and look at the fireworks, and it's free. It's totally free. အခုကတော့ဒီမှာကျွန်တော်တို့ရဲ့အာဇာနည်3ယောက်ပေါ့အနောက်မှာကျွန်တော်ရဲ့ princess ကတော့သူရဲ့ special wagon as usual Where are we right now? We're at the Niagara Falls. What are you coming here to see? Oh, it's the fireworks. It's gonna start soon, You wanna go see those? Are you guys ready to see the fireworks? Yeah. Okay, let's get in. So as you can see, I'm not kidding when I say it's crowded. This is the bridge that goes to the ship for, the Maid of the Mist. Usually you have to pay at the booth to, get through the bridge to get to the ship. But they open the gate tonight, so it's crowded here. And the other side, as you can see, that's Canada right there.
များနော်ငါလည်း Looking at the fireworks, it lasted about a good 10 to 15 minutes. So now once the fireworks is done, we're just gonna walk around the park, you know, look at people, because we never see people before. So hello, let's look on fireworks. Lu ayen mya ro view တိတ်မကောင်းเนาะဒါပေမဲ့တော်သေးအရင်မပူလို့အရင်လည်းမအေးဘူး You want to get in your wagon? လူအရင်များတို့လားခုနကတော့ bridge ပေါ်မှာလဲလူတွေအများကြီးပဲအခုဒီလူအောက်ကလူအောက်ကတော့ဖြစ်တယ်အပြည့်ဟိုတရားအောက်မှာလဲလူတွေအခုထိရှိတော့မယ်ဒီမှာကျိုးတချို့ဖွဲ့ဆိုအပြည့်မှာကျအပြည့်ထမင်းတောင်စားတော့မှကြည့်ဖြာလေးခင်းပြီးတော့ငါတို့လည်းဖြာလေးယူလာပြီးအဲ့လိုမျိုးနော်တူတူ 哦，没
minute to play on Okay, thank you so much guys for watching our video, and I hope that you enjoyed it somehow, but I hope that you enjoyed our video, and if you'd like to see more of our content, please like and subscribe, and press that notification button so you don't miss any of our videos. videoလေးကိုဆက်ဆုံးကြည့်နေတဲ့ကြောက်စရာကျေးဇူးတင်တယ်နော်။နောက်ဗီဒီယိုမှာပြန်ပြီး like and subscribe လုပ်လို့ရပါတယ်။ Bye More villa. Yeah, you so yeah. And now guys, yeah, my you. True. ဒီနေ့ကတော့ဟိုစားအမတ်မထင်မဲ့ Buffalo ရောက်လာပေါ့နော်ရောက်လာပြီးဖုန်းဆက်ပြီးတော့ကတိုက်ကရဲ့ချက်ကတိုက်ကရဲ့ချက်တာမိတ်ဆက်ပေးဦးလေမိတ်ဆက်ပေးဦးမိတ်ဆက်ပေးဦးနာမည်ကဆွေပါတရားဝင်တော့နေတာဒီမှာဟန်နီမိုပါပြောချက်ပါချက်ထားတယ်ဘာတွေချက်ထားလဲဆိုတော့ဒီမှာကဝက်သားနဲ့တင်မောသီးနဲ့ချက်ထားတယ်ဟုတ်လားဒါကအနောက်ခြံထဲကထွက်တဲ့ဟိုဗာလဲခြံထွက်လေးကစုံရွက်လေးရချင်းမောင်လေးရမြစ်လေးရချက်ထားတယ်ဒါကတော့မနေ့ကမာလာရှန်ကောလေးပေါ့နော်တစ်ခါဟိုအပြကနန်းနဲ့ပစော်နဲ့ပေါ့ဒီဟာကကြတော့ငပုံနာဆက်ဆက်ပါပါငပုံနာဟုတ်တယ်ငပုံနာဒါကတော့အဖေဒါကတော့နှစ်ဖက်ချင်းအဲ့လိုစီများမှလေဒါပေမဲ့စီမစားလို့ရတာပေါ့နော်ဒါပေမဲ့စီများမှ तू ကဟိုဖြစ်တာပေါ့နော်ဒါကတော့ဟိုစက်သား6ဟိုဒီတိုင်းလေးပဲငရုတ်ပြီးလေးပဲထည့်လို့တက်တော့မထည့်တော့ဘူးဒါပေမဲ့ဒါလေးကတော့ငပိရည်နဲ့တိုးစရာပေါ့နော်တိုးစရာအစုပ်ပေါ့နော်တိုးစရာအစုပ်ဒါကတော့ပြီးလို့ရှိရင်အချိုတဲကိုဟိုပလောပီနန်ဦးနဲ့ဟိုတာကူလေးနဲ့ပေါ့တော့ပစ်ကလေးပဲလောက်ထားတဲ့ကလေးတွေလည်းစားလို့ရအောင်လို့ပီဇာကနေမှလည်းအရှင်တွေကိုတက်ဒုက္ခလာပေးလို့ဖြစ်တယ်ဟုတ်ပါဘူးအရှင်ကလေနေတိုင်းပါတီဖြစ်နေတာလေပျော်နေတာတော့ဟိုဘယ်လိုခေါ်လဲပျော်တာပေါ့ဘယ်လိုအိမ်သားလို့လာအဲ့ဒါပြောနေတာအိမ်သားလို့လာထတ်ချတော့အဲ့ဟာတော့ self လုပ်ပေးရတာဟိုနားတင်ထားတာဒီမှာတင်ထားလိုက်နော်တင်ထားလိုက်ပြီးရင်ဗာလဲအပြင်ငါတို့ခေါ်တာညစာစားပွဲညစာစားပွဲညမလိုက်ရဒီအိမ်ရဲ့အိမ်ရှင်နောက်ဆုံးရေးလာတာတောင်းနေကြားထဲမှာနေတောင်းနေကြားမှာကာရံပြီးတော့တောင်းနေကာရံပြီးတော့နေတောင်းပေါ်မှာရန်တော့ကြကဲလိုက်ကြပဲစားကြတော့အာမနာနဲ့နော်မနာကိုရလို့ပဲကိုနာမည်ညီနာမည်ပြောပါရဲလင်းနော်ဒီညီမဆူရီနဲ့ဆိုရင်အတာနဲ့ဆိုရင်လည်းပဲနော်ဆူရီဒါတော့အမဟနီအတာနဲ့ကျွန်တော်လည်းတို့တွေ့ပြတယ်စားနော် so yeah it's time to go home it's been fun about 15 to 20 minutes but it's just way too many people so if you're gonna get a good spot you gotta come here early so I see you guys on the next video bye